Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Mariadi Official. Hari ini saya mancing lagi, tepatnya hari Sabtu. Jangan bosan-bosan teman-temanku, sobat-sobatku, juga para angler yang ada di Indonesia. Saya minta dukungannya, like, comment, subscribe. Hari ini saya mancing di desa Bungkoh, tepatnya di pertigaan Muara. Kali ini saya mancingnya di kali. Adanya mau ke laut mancingnya, cuma di laut itu anginnya gede, tidak mungkin. Akhirnya saya kembali lagi ke Muara. Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never Katanya sih dengar-dengar di sini banyak ikannya. Gak tahu ikannya ikan apa. Yang seperti bulan kemarin mah teman aku bilang ikannya kakap, bilang, tapi tidak tahu hari ini yang kita dapat ikan apa. Yuk mari kita saksikan. Di sana juga tuh banyak nelayan baru pada pulang, berangkat tadi malam, sekarang tuh baru pulang. Guys, kita pasang satu joran lagi yang pakai kambangan. Saya bawa 3 joran, yang saya pasang 2. Close to you. Can I be close to you? Pasang satu joran lagi. Can I be close to you? Satu udah saya lempar tuh pakai dasaran. Satu lagi saya mau pakai nyoba pakai kambangan, nah pakai pelampung. Kita pasang dulu umpannya. Kita pakai umpannya udang hidup. Kita pakai udang hidup.
Yuk. Kita lempar lagi. Ikan apa yang kita dapat? Temanku, sobat-sobat angler yang ada di mana saja, saya minta dukungannya, like, comment, subscribe, supaya bisa menonton video saya terus. Kali ini saya mancing di kali. Saya udah pasang 2 joran. Joran pertama saya pasang dasaran. Joran yang kedua saya pasang kambangan. Di situ banyak pohon besarnya itu. Hutan bakau kalau nggak salah itu. Di sini tempatnya enak. Di sana juga tuh ada kuburan. Tempatnya enak. Pinggir jalan. Motor juga bisa terpantau aman. Ikan apa yang kita dapat? Ini sungainya. Ini anak sungainya. Nah, yang itu sungai besarnya. Kalau ini ke sungai kecil, yang arahnya mau ke empang-empang, tambak-tambak udang tuh. Nah, kalau itu sungai besarnya. Biasanya sih banyak pemancing di sini tuh.
Oke dulu kawan-kawan, sobat-sobat angler yang ada di mana saja berada. Kita lanjut bagian kedua. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.